Сәлем достар, бүлектәугі Башқұртса ғайла каналында ютубтағы сәлемлейбіз. Мен Фатима. Мен Лейсен. Мен Рузилля. Бұл Лейсен апай, ул бізге Мәскәүдән килгән қонаққа. Һәм ни өчен бұл қонақ бізге шул тиклем кадерле? Чөнки Лейсен апай тормыш иптәше менән Мәскәүдә бәләкәй генә кескәй башкорт балалары өчен башкорт телен өйрәнү түңәрәген аскан. Лейсен апай, сәлем. Сәлемләбез студиябызда. Сәлем. Менә һәр ирегез менән шундай яхшы, матур түңәрәк аскандыгыз бит инде. Унда бuna икенче, өченче буын башкорт балалары үсә. Уларның ата-әсәләре, ата-әсәләре Мәскәүдә күптән төпләнгән. Бuna ул кала, Мәскәү башкорт балалары. Улар башка башкорт балаларыннан айрыламы? Юк, булай бик зур айырмаһын һизмәйм мин. Монда шул балалар, гомумән бөтә дөньяда балалар бирүк бит инде ул. Балалар везде бала, шул бала бит инде. Һәм айырмаһы нимәлә булырга мөмкин? Менә шул ата-әсәләр үзенең ягыннан ниндидер тел өйрәтүгә, үзенең мәдәниятен өйрәтүгә күз халамы, юкмы? Шул гына. Монда Башкортстанда балалар юкмы? Рус телендә генә һөйләшеп башкортча. Күпселеге шулай. Шул бар. Монда да шул проблема. Һәм Мәскәүдә дә шул проблема бар. Шуңа күрә бик зур ниндидер айырма күрмәйм. Юк, Мәскәүдә кыйыннарак булырга тиеш түгелме? Чөнки монда барыбер әдмәт дип әйтеп куйдым инде. Әдмәт исәп ташлай Рузилә. Сынапта әдмәт мөхит бар. Әдмәт, ярай. Мәшалай. Мәскәүдә Мәскәүдә мөхит сынапта әдерәк, моны безнең дәресләр именно шул мөхит ниндидер утравы булырга тиеш дигән фикердә бит инде. Моны адна-хана бер тапкыр булһа ла килеп, моны шул мөхит менән хулап, шул мөхитте тоюп, кайтһалар, хутланып кайтһалар, үзләренә ниндидер файда алырлар дип әйтелде. Шул мөхит ничек булдыраһың? Ниндәй ысуллар менән? Мәдәнияттең национальный идентичность дип әйтәбез, ана шуның иң беренче күрһәткесе ул тел. Һәм әлбәттә бездә беренче нәүбәттә тел менән шөгыльләнәбез, тел өйрәтәбез. Һәм йыр аша, бейеү аша, уендар аша, ниндидер спектакльләр аша, нимәләр бар, бөтенмен кулланабыз. Ничә яшькә тиклем балалар шөгыльләнәләр? Без башлагайнык менә былтыр 3 яшьтән 6 яшькә тиклем группабыз бар иде. Быел без киңәйттек, айырмаһын возрастная категория дигәндә. Хәзер безнең 2 яшькә тиклем бер группа бар, малышковая группа, без клуб дип атала. Һәм 3 яшьтән 6 яшькә тиклем шул ук калды. Һәм тагы мәктәп яшьтәге балалар бар. Шул 3 группа менән эш алып барабыз. Улар бер-бер менән аралашамы, әллә айырым-айырым? Айырым группаларга бүленә. Менә каралайса, мин тыңлайм да, бөтен принциптар улар корылган башкорт теле, инглиз теле һәм башка сит теле һәм өйрәнү принцибына корылган. Һәм менә һин дә үзең бит укытучы белемең буенча, мин дә һәм бәлки хәтта интернетта күргәнегез бардыр инде. Берничә тапкыр әллә күпме тапкыр күргәнем бар. Телде аднаһына 2 тапкыр гына өйрәнү булмай. Һәм очрашу бер генә тапкыр балалар менән өйдә ата-әсә һөйләшәме, нисегрәк был килеп сыгамы ул шайтып аднаһына бер тапкыр очрашу. Уның һөҙөмтәләр. Күрәһегеҙме? Дөрес сорау, әлбәттә телде иң беренче нәүбәттә әсә һәм ата өйрәтергә тиеш. Һәм без моны ата-әсәләрдә гел әйтеп торабыз, менә шул һүзләрне үттек, өйдә кабатлагыз. Менә шундый ситуацияләрдә кабатлагыз, шундый матур әкиятләр укынып, тагы өйдә укыгыз. Өйгә эш бирәбез һәм улар беләбез, нимә менән шөгыльләнәбез гомумән. Әлбәттә ул аднаһына бер тапкыр, безнең сәгать ярым булһа ла дәресебез, ул әлбәттә. Ләкин бу моны нимәгә этәргес булырга тиеш? Мин башкорт и это круто дигәннегә улар фикергә килергә тиеш. Чөнки безнең башкорт теле дәресләрен без ысынлап та кызыклы итеп оештырырга тырышабыз. Монда эксперименттар да эшләйбез без. Ниндидер театр тенейме, просто театр, кукольный театрмы.
төрлесе нимә генә эшләмәйбез, нимә генә кыландырмайбыз, мына балалар ысынлап та кызыксынып йөреп, һәм мына бит мин башкорт, мына бит минең тагы яшьтәшләрем бар, мин һөйләшә алам, минең кайдалыр мына Башкортстанда тугандарым бар, шулар менән без уларга хат та язабыз. Дәрестә, шулай видеосвязь менән, скайп менән дә һөйләшәбез Башкортстандан. Һин дә безгә һин дә без менән һөйләштең. Шуңа күрә мына төрлесе кыландырып башкортса ул кызык, башкортса ул шәп дигән фикергә килһендәр дип тырышабыз. Бuna методикалар юк диләр башкорт телен өйрәнү буенча, әйбәт. Бuna һин үзең уйлап сыгараһыңмы ошо бөтә эшләрне, әллә нимәләргә таянаһың? Методикалар бар, ул мына мәсәлән балалар баксаһында кулланалар төрле методикалар, әйме. Ләкин безнең монда башкортса белгән дә, белмәгән дә балалар бар бит инде, әйме. Шуңа күрә без нимә эшләйбез, мына Рузилә әйтмешләй, инглиз теле бар бит инде, әйме. Инглиз теле буенча күп кенә методикалар бар. Ана шуларны бөтәһен дә кулланып, без ниндидер үзебезнең бер адаптация эшләнек һәм үзебезнең методиканы барлыкка килтердек. Бу һинең авторский методика килеп чыгарма. Авторская методика күбрәгендә. Без, получается, общеразвивающие занятия, ләкин башкорт телендә. Димәк, ул мына ошо кызыклы дәрестә аңлау өчен ул башкорт телендә башкорт теленең ошо сүзләрен аңларга тиеш һәм белергә тиеш. Бuna йәнләндереп җибәрәгез менә ата-әсәләрдә. Һөҗүмтәләре бармы? Тәүгәндә һөҗүмтәләре. Һөҗүмтәләре иң беренче минең өчен иң кәрәкле һөҗүмтә ул балалар теләк менән йөрүдә. Улар мына безнең быел суббота көне булды бит инде дәресләр һәм әсәр итәр, йома көне кистән улар көтә башлады дәрескә барырга дип. Бу минем өчен иң зур һөҗүмтә. Һәм әлбәттә кайбер балалар белмәй киләләр бит инде. Улар яйлап аңлай. В первую очередь, не бит инде слуховое восприятие башлана. Һәм мына шул ул уже һөҗүмтә. Ул ниндидер өндәрде айыра башлай бит инде. Мына бу башкорт һүзе, бу рус һүзе дип айыра башлай. Бу да уже һөҗүмтә. Безнең башкорт телен белгән дә балалар йөри бит инде. Улар аралашырга килә, улар кызыклы дәрес күрергә килә. Шуңа күрә төрле яклап бөтәһенә дә файдалы булырга тырышабыз. Бuna ике телне белгән бала ничек айыра икән менә ошо урысча һүзләр, бу башкортча һүзләр. Аерытып буламы шул яшьтә? Гомумән психологлар әйтүенчә 6 яшькә тиклем шикелле балалар бик айырмай. Ул телләрне еңел генә бер телдән икенче телгә күсеп уйламай да даже. Вот мин хәзер русча һөйләштем, менә мин хәзер башкортча һөйләштем дип уйлап та тормай. Ул иң беренче башына нинди үз килә, шуны әйтә. Ләкин иң беренче килгән өчен үзе ешрак әйтергә кирәк. Әгәр ул укымай икән, әгәр ул ишетмәй икән ул сүзне, ул тиз генә нигә килмәй, уйна килмәй. Шуңа мына ошо мөхиттә, нидә әдәбиятты күбрәк укып итәргә кирәк инде. Демәк, бу тагы дәлил, ата-әсәләр үзләре күбрәк шул үзләрне кабатлап әһләргә тиешләр. Ата-әсәләргә килгәндә, улар ошо өйгә эшләйдәрме? Моны әйтәгез дә инде, менә шунда үзләре өйрәндек, өйдә шуны кабатлаган. Эшләйдәрме? Эшләйдәр. Улар икенче дәрескә килеп, мына без шулай дип һөйләштек, шулай дип әйтте, без кабатланык дип әйтәләр. Бу дәресләр түләүлеме, түләүһезме? Бу дәресләр түләүле, без помещениены арендовать та дәйме. Шуңа күрә ул арендага ала китә һәм укытучыларга күпмедер эш хакы бар. Достар, безнең гадәттәге рубрика файдалы рубрика. Бу рубрикала без башкорт телен өйрәнү өчен шундый файдалы уеннарны, китапларны тәкъдим итәбез. Һәм һинең алдыгызда агастан эшләнгән башкорт алфавиты. Бuna без әле үзебездә сын гына әйткәндә мин шәхсән тәү тапкыр уларны кулымда тотып карайм. Агастан эшләнгән башкорт хәрефләре, бuna мәсәлән Ö хәрефе, мәсәлән Фатима,
Ай Аллах. Dur. Рузилә. Мин башкы ырты. Әйткәндәй, моторика өсендә бик файдалы, ни өчен дигәндә, табигый материалдан эшләнгән был хәрефтәр, улар зур, бәләкәй балалар белән дә уйнарга тимәк хәвефле түгел, һәм башкорт алфавитын өйрәнергә лә бик уңайлы. Уларҙы краска менән дә буярга була. Тагы ла бер теге идея, нисек вакытты уҙғарырға. Һәм бына бер тапшырда һөйләштек бит, балаларҙы бала саҡтан уҡ эстетик яҡтан тәрбиәләргә кәрәк. Ә был шул тиклем эстетик яҡтан матур, шундай ниндәйҙер ҡулға шундай йомшаҡ ҡына. Һәм менә ошайтып эшләйһең ҡулыңа, бер ниндәй ҙә ҡыл, бер нәмә лә эләкмәй. Ул аңлата, сифаты бик яҡшы икән дә. Хәҙер һеҙ әле бына беҙҙең балалар әле бәләкәсерәк. Рузилә, һин нисектер хәрефтәргә өйрәтә башланыңмы? Әле башламаным, ләкин мин аңлайым, менә хәҙер 2 йәштән алып башларға кәрәк, таныштырырға кәрәк. Тимәк, был һинең өсөн үк файҙалы буласаҡ. Әле минең өсөн актуаль. Минең өсөн түгел, минең балам өсөн. Буларҙы кем эшләй һуң? Гүзәл дигән апай, ҡыҙ, уның Инстаграмда шәхси бите бар. Учу башкирский с мамой. Сөнки уның маҡсаты, ул шулай уҡ башҡорт балаларҙы башҡорт мөхитендә үҫтерергә әле тырыша, һәм үҙе өсөн шундай менә эш ҡуйҙы. Уның балаларын башҡорт теленә өйрәтергә, шулай уҡ ни өсөн үҙем генә өйрәтәм тип, һәм шундай менә эш башланы тип әйтергә була. Бындайҙарҙың тағы төрлө төҫтәгеләре лә бар. Шуға ҡатын-ҡыҙҙар, әсәйләр, Әсәйләр түгел, атайҙар. Атайҙар да Инстаграм битен ҡарап үтегеҙ. Сөнки бына аңлауымса, икенсе партия эшләнеүе бары тик һеҙҙең спростан тора. Һәм шуны ла аңлатып киткем килә, бына ошондай һауытта һатыуға сыға, һәм бында бәләкәй генә ошондай инструкцияһы бар. Был алфавит менән нисек уйнарға, төрлө уйындары бар. Гүзәл беҙгә был уйындарҙы нисек уйнарға икән барыһын да яҙған, һәм минеңсә, әгәр дә был ҡағыҙ булмаһа ла, булай ҙа хәрефтәр менән уйнауы бик күңелле. Менә мәҫәлән, беҙҙең яратҡан Рузилә менән нейропсихолог Паевская әйтеүенсә, хатта ошо, менә беҙҙең балалар бәләкәй бит инде, минең 1 йәш, хатта ошо уйынсыҡтарҙы һалып, кире сығарһа ла, уның мейеһе үҫә. Шуға Сөнки ул шайтып, бутала бит инде шайтып, бармаҡтары менән уйнай, һәм ул бик файҙа килтерә мелкий артикуляция һәм моторика өсөн. Шуға әленән үк балағыҙ бәләкәй генә булһа ла алып ҡалығыҙ ҡыҙҙар. Хаҡын беләһең? Хаҡын белмәйем. Инстаграмда барыһын да белергә була, һәм тағы ла ошондай сағыу кубиктарҙы күрһәтергә теләр инем. Әле беҙ ҡунағыбыҙ Ләйсән менән дә быны һөйләшеп алдыҡ. Күптән түгел, бер нисә көнлөк мин Назаға кубиктар һатып алдым. Ул кубикта төшөрөлгән төрлө йәндәр, йәнлектәр, йән эйәләре. Һәм Наза ни өсөндөр кубиктар менән рәхәтләнеп уйнамай. Хәҙер мин аңланым ни өсөн икән, сөнки ул кубиктарҙағы һүрәттәр ныҡ сағыу түгел. Бына ошо Һәм уларҙа башҡорт хәрефтәре юҡ. Ошо кубиктарҙы мин әгәр дә өйгә алып ҡайтһам, моғайын Наҙлыҡай рәхәтләнеп уйнар ине минеңсә. Әлбиттә. Хатта мин үҙем дә рәхәтләнеп уйнап алдым съемка башланыр алдынан. Ысынлап әйткәндә, әйтәләр бит, иң мөһиме ата-әсәгә оҡшаһын ул уйынсыҡ. Әгәр дә ул үҙе яратып уйнаһа, бала күрә лә ҡыҙыҡһыныуын ата-әсәнең. Шулай уҡ уйнай башлай. Шуға һин дөрөҫ эшләйһең, Ләйсән апай. Хәҙер үҙемә оҡшаған уйынсыҡтарҙы һатып алып, Назаға ла уйнатырға кәрәк. Иң мөһиме Динарға шуны әйтеп ҡуйма, әтү берәй радио, вертолет алып ҡуйғайны Назаға. Әйткәндә, Динар менән Наза уйнай башлаһа, уларҙы мөмкин юғалтырға, сөнки улар йығылып уйнайҙар. Шулаймы? Шуның беҙҙең файҙалы рубрикабыҙ. Тамам. Ошондай ҡулға эләккән уйынсыҡтар менән, ошондай әсбаптар менән ҡулланығыҙ, сөнки улар бик ныҡ уңайлы. Тағы ла шундай темаға киләбеҙ инде. Ата-әсәләр Мәскәүҙә улар эшләргә йәки уҡырға сығып киткәндәр бит инде, ошо әлеге балаларның ата-әсәләре. Күбеһе Башҡортостанда уйлай, әгәр дә сығып киткәндәр икән сит илгә, сит ҡалаға, Мәскәүгә, бөттө, был башҡорттар өсөн бөттө. Улар телдәрен дә белмәйәсәктәр, сит милләт менән ҡатнашып никахҡа керәсәктәр һәм балалары беҙҙең милләт өсөн улар үлделәр гәнәһе. Бына һин үҙең шунан килешәһеңме? Һин бит инде Мәскәүдәге ата-әсәләр менән күп аралашаһың. Улар үҙҙәренең милли уйҙарын һаҡлап ҡалғандармы?
Әлбәттә һаклап калгандар. Менә Мәскәү безнең мегаполис бит инде. Зур мегаполис һәм аның шундый бер үзенчәлеге бар. Уга барып эләккән кеше я үзенең милли үзаңын тулыһынча югалта һәм просто ассимилироваться итә, я ныгытып, мына мин башкорт бит әле, мына шу кеше күп бит инде анда, милләт күп, культура күп һәм шул разнообразие күп милләттәр арасында кайда һуң мин кем һуң дигән сораулар бирә башлай. Һәм мына шундый нидер ата-әсәләр беҙҙең дәрескә йөрөтә сынафта ата-әсәләрен. Яуаплы, белемле, аҡыллы, патриот ата-әсәләр. Мин уларға бик рәхмәтлемен. Әйткәндәй, бындай түңәрәк ул бит бер күпселектән берәү генә. Мәскәүдә унда бик көслө бейеү түңәрәктәре бар, шулай уҡ бәләкәйҙәр өсөн, студенттар өсөн, шулай уҡ йыр түңәрәктәре, шулай уҡ театр түңәрәктәре, хатта бер нисә булып киткәне бар уларҙың. Тимәк, Мәскәүҙә лә сит ҡалала ла, ҙур ҡалала ла ата-әсәләр үҙҙәренең милли үҙаңын һаҡлап ҡалып, балаларын милли башҡорт мөхитендә үҫтерергә тырышалар. Һәм был инде күп кенә стереотиптарҙы минеңсә юя. Ләйсән, бына үҙең күпме йәшәйһегеҙ Мәскәүҙә? Нисә йыл булып? Мәскәүдә 12-нче йылдан алып 7 йыл була инде. Беҙҙең 2 балабыҙ да шунда тыуҙы. Үҫеп яталар. Улыма 6 йәш, ҡыҙыма 2 йәш ярым. Улар икеһе лә башҡортса һөйләшәләр. Минең уйлауымса, был мына өйдә, ғаиләлә балаң менән башҡортса һөйләшмәй, нисек һөйләшәһең? Үҙеңдең фекерләүеңде, үҙеңдең телеңде емереп, батып, нисек башҡа тел менән һөйләшергә була үҙ балаң менән. Ул бит шундай табиғи процесс. Шуға күрә мына шул табиғи процессты бер нимәгә лә ҡарамаҫтан атҡарырға кәрәк бит инде. Ни өсөн менә ул саҡ табиғи процесс. Беҙ мында йыйылышып ултырғас, беҙҙә ул сағыла. Ләкин мин мәҫәлән аңламайым, ни өсөн башҡа кешеләрҙә улдай табиғи процесс нишә барлыҡҡа килмәй. Нимәһе мында шул нимәһе ҡамасаулай һуң улар өсөн? Был ауыр. Мин һорауға түгел, башҡа кешеләргәлер улар. Мин дә шулай уҡ. Мин мәҫәлән аңламайым шуға. Улар асыҡ булып ҡалды. Бәлки һеҙ беләһегеҙҙер был һорауға яуап. Мин бер генә был ҙур яуаптың бер генә моментын беләм. Ҡайһы берҙәре әйтә, бына балам мәктәпкә барһа, йәки балалар баҡсаһына барһа, йәки университетҡа барһа, әгәр ул урыҫ телен белмәй икән, тимәк ул тулы шәхес түгел, һамаҡ шундай фекерҙәр бар. Йәнәһе лә ул ҡалыша нимәһе. Ҡалыша тип уйлайым. Нимәһе менән кәмерәк һымаҡ. Бәлки теге элекке замандан киләлер, теге ауылда үҫеп, университетҡа килгәс, теге емерә вата, русса һөйләшә алмайынса. Күргәндәрҙер бәлки. Ләкин хәҙер бит ундай замана түгел. Хәҙер рус теле бөтә үтектәрҙән сыға һәм бынан ҡурҡырға кәрәкмәй ата-әсәләр, бындай заманлар үткән, шуны аңларға кәрәктер дип уйлайым. Һәм тағы шундай һорау, бына һин үҙеңдең ошо түңәрәгеңде нисектер руслап әйткәндә масштабировать итергә теләмәк инеңме? Сөнки бына беҙҙең бит хатта Башҡортостанда ундай түңәрәктәр юҡ һәм балалар башҡортса балалар баҡсалары ла юҡ тиерлек. Ысынлап та беҙ мына Мәскәү башҡорттары ҡоролтайы менән бергә эшләп киттек бит инде был дәрестәрҙе. Һәм быйыл беҙ грантҡа биргәйнек, ГЛАВРБ. Грант тигәнләр бит әле миңә ҡарай. Беҙ просто һинең сынақ шатмы друзья. Ассоциация уже шундай рәзиләтмә. Нисен шулай аңлатып китәйек, Рузилә беҙҙең балалар исемле интернет-портал проекты менән грант отоп сыҡты. Һәм әлбиттә беҙ ҙә уға ярҙам итәсәкбеҙ. Беҙҙең проектта бергә киләсәк был проект менән балалар проекты. Ул менә ошо тап башҡорт мөхитен балалар өсөн тыуҙырыу өсөн эшләнгән. Интернетта. Интернетта. Шул мөхитте тыуҙырыу өсөн.
Бүлдердем фикерде. Беҙҙә мына шул Алтанташ һәм фонд развития башкирского языка бар да. Шулар менән бергә беҙ грантҡа биреп ҡараныҡ һәм беҙ ҙә оттоҡ. Шөкөр, мына хәҙер беҙҙең алда иң беренсе тора мына ошо 1-2 аҙна эсендә сығарырға методичка. Ошо беҙҙең методиканы беҙ тулыһынса яҙып, ниндәй материалдар булдырғанбыҙ, унда шиғыр яҙҙыҡмы, йыр яҙҙыҡмы, һүрәттәр эшләнекме, барыһын бергә туплап, һүрәт сборнигі була инде, иллюстрированный сборник һәм методичка. Һәм һәр бер дәресте нисек алып барырға, мына 20 нисә дәрес, беҙ уже уны эшләгәнбеҙ, яҙғанбыҙ, мына сығарырға ғына ҡалды. Беҙҙең сайтҡа бирәһегеҙме? Бирәбеҙ. Беҙ уны нисен эшләнек? Бүтәгенә күрҙегеҙ. Беҙ уны нимә өсөн эшләнек? Башҡаларға файҙа булһын өсөн. Хәҙер мына башҡа региондарҙа ла уны ҡулланырға була. Силәбе, Санкт-Петербург, Күп инде улар. Хатта Өфөлә лә юҡ бит инде ундай. Рәсәйҙең башҡорт райондары. Ысынлап та, юҡ, бына әлбиттә бик ҙур башланғыс һәм әлбиттә ул бик ныҡ ҡыуандыра Мәскәүгә барып, беҙҙең йәштәребеҙҙең тел тейеп ярһып ятыуҙары һәм ошондай һеҙҙең ынтылышығыҙ грант алып та шулай рәсмиләштерелеүе лә ул бик ҡыуаныслы күренеш һәм беҙ Башҡортостанда бына әгәр ҙә һеҙҙең юлығыҙ дауам итеүселәр булһа, мин ихлас күңелдән үҙемдең ҡыҙымды, Назамды йөрөтөр инем. Мин бик теләр инем был проект ниндәйҙер шәхси башҡорт мәктәбенең теге дауамы булыуын. Сөнки әлеге ваҡытта барыбер башҡорт гимназияларында ла башҡортса ғына һөйләшмәйҙәр, 90% урысса һөйләшәләр. Һәм бына көслө генә шәхси башҡорт мәктәбе булһын инде ул, теге төрлө бына алдынғы ниндәйҙер теге белем бирһен дә, техник белем. Сөнки әлеге заманда мына нимә менән теге Мәскәү университетына уҡырға инер алдынан нимәгә юлыҡтым? Һин йәки һин башҡорт гимназияһында уҡыйһың, йәки һин урыҫ яҡшы гимназияһында уҡып, үҙеңә теге еңеләйтәһең киләсәгеңде, университетҡа еңелерәк инеү. Мин теләмәйем бына минең балаларым шулай теге һайлаһын өсөн, һайлауын теләмәйем. Мин теләм булһын инде, мин генә түгел ғүмерен ата-әсәләр теләр ине. Булһын инде ул шундай балалар баҡсаһы. Башҡорт телендә алдынғы биргән белем биреү урыны. Хатта ҡайһы берәүҙәр әйтә бит, башҡорттар йырлайҙар ҙа, бейейҙәр ҙә, ҡурайҙа уйнайҙар дип. Башҡорттар араһында бик юғары белемле физиктар ҙа, химиктар ҙа, башҡа Айтишниктар бик яҡшы. Минең иремде генә Минең ирем дә. Бына ысынлап та бына ошо стереотип ҡайҙан киләлер ул? Кем был стереотипты биргәндер белмәйем. Үҙебеҙ эшләнек. Мин культ эшләнем. Кем ғәйепле? Ғәйеплеләрҙе эҙләмәйек ысынҡан әйткәндә, әммә бына шулай булһын ине, шулай бит. Һәм Мәскәү һынлы Мәскәүҙә лә шулай башҡорт телен яратып уҡыуҙары, балаларҙың ошо дәрестәрҙе көтөп алыуы ла бик ҙур ҡыуаныс. Һеҙ беҙгә ҙур өлгө һәм ошондай матур позитив нотала әйҙәгеҙ ошо әңгәмәне түңәрәкләп. Ҙур итеп рәхмәт, Рәсмә апай, беҙгә ҡунаҡҡа килгәнең өсөн. Һеҙҙең шундай матур тәжрибәләрегеҙ менән уртаҡлашыуығыҙҙы көтәбеҙ, интернет сәфәрендә көтәбеҙ, балалар проектында порталында көтәбеҙ. Һеҙ ҙә беҙҙең әңгәмәгә ҡушылығыҙ, комментарийҙарығыҙҙы, һорауҙарығыҙҙы ҡалдырығыҙ, дуҫтар. Киләһе сығарылышҡа тиклем Күктәребеҙ аяҙ, йорттарыбыҙ имен булһын. Хушығыҙ. Һаулығыҙ.